Barwne wstęgi pól, rozległe lasy, wielkie i małe rzeki, tajemnicze miejsca, przyjaźni ludzie oraz ich miasta i miasteczka, a także otwierające się drzwi do różnych niezwykłych miejsc. Oto województwo lubelskie. Jesteście gotowi? No to ruszamy! Naszym założeniem jest odwiedzenie i poznanie wybranych miast i miasteczek lubelskiego, położonych między Bugiem, Wieprzem a Wisłą. Tej tematyki dotyczy nasz kanał YouTube. Mamy na to tylko tydzień. Pierwszą miejscowością na naszej trasie z Krakowa jest Józefów. Poznawanie lubelskiego rozpoczynamy od wieży widokowej. Liczący około 2,5 tysiąca mieszkańców Józefów obchodzi w tym roku swoje 300-lecie. Był ostatnim z 10 miast, jakie ród Zamojskich założył na terenie swojej ordynacji. Jego sercem jest rynek z fontanną, którą zdobią wizerunki zwierząt typowych dla pobliskiego Roztoczańskiego Parku Narodowego. Józefów to także przedsmak tego, co czeka nas w kolejnych miastach – wielokulturowość. Po jednej stronie rynku jest kościół katolicki, a po drugiej dawna synagoga, dziś biblioteka. Tu też próbujemy pierwszego regionalnego wypieku, a jest nim pieróg biłgorajski. Czas ruszać w dalszą drogę. Przed nami Zwierzyniec. Położony nad rzeką Wieprz, Zwierzyniec jest najmłodszym miastem na naszej trasie. Prawa miejskie uzyskał 35 lat temu, ale jego historia zaczyna się u schyłku XVI wieku, gdy założyciel Zamościa, Jan Zamojski, postanowił wznieść tu willę w stylu włoskim, otoczoną ogrodami, lasami oraz grodzonym zwierzyńcem dla żubrów, łosi, jeleni, rysi czy dzików. Najbardziej charakterystycznym miejscem jest staw kościelny z wyspą, utworzony na polecenie Marysieńki, która w Zwierzyńcu miała spotykać się ze swoim przyszłym mężem, Janem Sobieskim. XVIII-wieczny kościół na wodzie był akurat w remoncie, ale udało nam się zajrzeć do jego wnętrza. Nieopodal wznoszą się XIX-wieczne budynki Zarządu Ordynacji Zamojskich. Jest tu też browar, na którego dziedzińcu w sierpniu organizowana jest letnia akademia filmowa, a także Zwierzyńczyk, zrewitalizowany park z alejkami i zbiornikami wodnymi oraz mostkami. Nawiązuje on do otoczenia modrzewiowej willi Jana Zamojskiego, która została rozebrana w XIX wieku. Tuż obok znajduje się wybieg dla koników polskich. Szczęście nam nie dopisało i musieliśmy się zadowolić jedynie odciskami końskich kopyt. Zwierzyniec to także brama do Roztoczańskiego Parku Narodowego. W pięknym drewnianym budynku, mieszczącym niegdyś siedzibę plenipotenta Ordynacji Zamojskiej, mieści się dyrekcja parku. Nasz pobyt w Zwierzyńcu jest zbyt krótki, by skorzystać z licznych szlaków pieszych i rowerowych. Musieliśmy wybrać jedno miejsce i zdecydowaliśmy się na stawy Echo i nie pożałowaliśmy naszego wyboru. Stawy powstały w latach 20. XX wieku jako miejsce rekreacji. Dziś to przepiękne miejsce do obcowania z przyrodą, obserwacji ptaków i nasłuchiwania odgłosów natury. Po takiej chwili relaksu można wyruszyć w drogę do ostatniego miejsca w tym dniu, do Szczebrzeszyna. Chrząszcz brzmi w trzcinie w Szczebrzeszynie. Każdy z nas zna ten fragment wiersza Jana Brzechwy. I nie jeden sprawdzał obcokrajowców, jak sobie poradzą z tym łamańcem językowym. Ale czy Szczebrzeszyn to tylko miasteczko o trudnej nazwie?
Położony nad rzeką Wieprz, 5-tysięczny Szczebrzeszyn to idealny cel dla poszukujących miejsc, które jeszcze nie zostały zadeptane przez turystów. Wyjątkowy swojski klimat tego miasteczka, ciekawe zabytki oraz bogata historia sprawiają, że będzie ono coraz częściej odwiedzane. Oczywiście można tu natrafić na pomnik chrząszcza, a nawet 3. Najstarszy u stóp wzgórza zamkowego, kolejny przed synagogą i jeszcze jeden na rynku przed ratuszem. XIX-wieczny ratusz stoi na środku wytyczonego w średniowieczu rynku, noszącego nazwę Placu Kościuszki. Jest otoczony domami, z których wiele powstało jeszcze w XIX wieku. Tutejsza cerkiew powstała pod koniec XVI wieku i jest najstarszą murowaną świątynią prawosławną w Polsce. Jej obecność przypomina, że obok katolików i Żydów ziemię tę zamieszkiwała ludność prawosławna. Jej wnętrze, poza ikonostasem, zdobią cenne fragmenty malowideł ze scenami pasyjnymi i apokaliptycznymi z XVI i XVII wieku. Pod kościołem odkryto groby należące najprawdopodobniej do właścicieli Szczebrzeszyna, którzy zamieszkiwali w zamku na stromym wzniesieniu nad Wieprzem. Z zamku powstałego w czasach Kazimierza Wielkiego pozostało niewiele. Być może w przyszłości badania archeologiczne odsłonią jego relikty. Najważniejszą jego częścią była wieża mieszkalno-obronna. Wieża pamiętająca czasy Dymitra z Goraja, pierwszego właściciela Szczebrzeszyna, opiekuna młodej królowej Jadwigi, była zamieszkała do lat 70. XX wieku. Potem popadła w ruinę i dopiero 3 lata temu została zrekonstruowana. Na jej szczycie znajduje się bezpłatny punkt widokowy z panoramą na Dolinę Wieprza, a jej wnętrze mieści urokliwą kawiarnię. Pora wracać na rynek. Szczebrzeszyn to także 2 piękne świątynie w stylu renesansu lubelskiego. Oddalony nieco od rynku poklasztorny kościół świętej Katarzyny Aleksandryjskiej oraz kościół świętego Mikołaja z okazałą barokową bramą i dzwonnicą. Naszą uwagę zwróciły niewysokie boczne drzwi. W Szczebrzeszynie, podobnie jak w Józefowie, jest też synagoga. Jest jedną z najstarszych w Polsce, pochodzi z XVII wieku. Spalona w 1939 roku przez Niemców, po odbudowie pełni rolę ośrodka kultury. Pamiątką po ludności żydowskiej jest też położony nad miastem cmentarz. Powstał on w XVI wieku i jest najstarszym na terenie województwa lubelskiego. Czas opuścić Szczebrzeszyn. Widoki z wieży zamkowej na rozległe pola z żółcącym się rzepakiem sprawiły, że najpierw wyjechaliśmy kawałek za miasto, by przyjrzeć się polom rzepaku trochę z góry. Ruszamy dalej. Przed nami jedno z najpiękniejszych miast województwa lubelskiego – Zamość. Aby poznać to przepiękne miasto, wpisane przez UNESCO na Światową Listę Dziedzictwa, 1 dzień to niewiele. Zamość został założony w 1580 roku przez hetmana wielkiego koronnego i kanclerza Jana Zamoyskiego jako główna siedziba rodu i miał być miastem idealnym, pięknym, wygodnym, bezpiecznym. Według Zamoyskiego, absolwenta Uniwersytetu w Padwie, tylko Włoch mógł sprostać takiemu zadaniu. I miał rację. Bernardo Morando stworzył miasto, które podziwiamy do dziś. Z regularną siatką ulic, 3 rynkami, wielkim, solnym i wodnym, eleganckimi stylowymi kamienicami z podcieniami, jak we włoskich miastach, oraz imponującym ratuszem ze strzelistą wieżą, z której rozbrzmiewa hejnał.
hejnał ten rozbrzmiewa tylko w 3 kierunkach. Nie jest wykonywany w kierunku Krakowa. A dlaczego tak jest? To opowiemy Wam w osobnym filmie poświęconym tylko samemu Zamościowi. W idealnym mieście nie mogło zabraknąć także uczelni. Akademia Zamojska była 3. najstarszą uczelnią na ziemiach Rzeczypospolitej, po krakowskiej i wileńskiej. Jej budynki zostały niedawno odnowione. Obok budynków Akademii wznosi się kolegiata pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. To w jej kryptach po wybuchu II wojny światowej przez 76 dni był przechowywany usilnie poszukiwany przez Niemców obraz Jana Matejki Hołd Pruski. W odróżnieniu od odnowionych budynków Akademii, na renowację oczekuje z kolei siedziba rodowa Zamojskich, przed którą wznosi się pomnik konny założyciela miasta. Z tego miejsca zarządzano powstałą w 1589 roku ordynacją, która przetrwała do 1944 roku. Tuż obok wznosi się zamojska katedra. Ta renesansowa świątynia to dzieło samego Morando. Jej wnętrze z pięknym kolebkowym sklepieniem zachwyca prostotą i smukłością. Zamość był miastem wielu narodów, kultur i religii. Mieszkali tu Polacy, Ormianie, Żydzi, Grecy, Holendrzy, Anglicy, Szkoci, Węgrzy, Persowie i Turcy. Byli pośród nich katolicy, prawosławni, protestanci i Żydzi. Pamiątką po Ormianach są przylegające do ratusza barwne i bogato zdobione kamienice kupców ormiańskich z charakterystycznymi dla ich kultury ornamentami. Po ludności żydowskiej Zamościa zachowała się renesansowa synagoga. Jej wnętrze zaskakuje nietypową kolorystyką barwnych stiuków. Przyczyną tej odmienności jest to, że pierwsi żydowscy mieszkańcy Zamościa byli Sefardyjczykami. Tuż obok synagogi znajdują się dawne jatki żydowskie, a kilka kroków dalej mykwa, czyli łaźnia rytualna. Obecnie mykwa stanowi część hotelu. Zamość to także niemal niezdobyta twierdza. Do dziś zachowało się wiele jej elementów, częściowo zrewitalizowanych. Są to zarówno dawne budynki bramne, bastiony, wały, jak i suche fosy. Wiele obiektów fortecznych spełnia użyteczne funkcje, wiele jest udostępnionych zwiedzającym. W kojcu, czyli budowli broniącej dna fosy, umieszczona jest makieta Zamościa. Na makiecie, pokazującej współczesny wygląd miasta, można zobaczyć część odtworzonych fortyfikacji oraz nieistniejący kościół ormiański, na którego miejscu obecnie wznosi się hotel. Warto odwiedzić trasę podziemną. Umożliwia ona przejście korytarzami i pomieszczeniami bastionu 7 oraz natrzańca. Są tu m.in. liczne schody i 2 długie galerie strzeleckie. Trasa kończy się w największym podziemnym pomieszczeniu zamojskiej twierdzy, kazamacie o powierzchni 300 m². Obiekty twierdzy są też miejscem wydarzeń plenerowych. Corocznie jest organizowana impreza Szturm Twierdzy Zamość. Grupy rekonstrukcyjne z rozmachem przybliżają oblężenie miasta przez wojska kozackie i szwedzkie. W tym roku impreza odbędzie się w dniach 23-25 maja i odtworzy szwedzkie oblężenie z 1656 roku. W Zamościu można zwiedzać więcej podziemi. Odwiedziliśmy też krypty położone pod kościołem Zwiastowania Najświętszej Marii Panny, należącym do zakonu franciszkanów. XVII-wieczny kościół jest jedną z największych barokowych świątyń w Polsce. Swój blask odzyskał kilka lat temu. Franciszkanie byli zmuszeni opuścić swój klasztor i kościół pod koniec XVIII wieku. Przez kolejne dziesięciolecia pełnił on rolę szpitala, magazynu, następnie mieścił salę kinową i szkołę.
W czasach zaboru rosyjskiego rozebrano wysokie szczyty i sklepienie głównej nawy. Zaledwie 4 lata temu kościół odzyskał swój pierwotny wygląd, a dwupoziomowe krypty po uporządkowaniu zostały udostępnione zwiedzającym. W krypcie czekał nas spacer po labiryncie pomieszczeń z ekspozycją o tematyce właściwej dla tego miejsca, o sztuce i obrzędach pogrzebowych. Kilka miejsc robiło szczególne wrażenie. Wracamy na rynek. W tutejszej restauracji Piwnica pod Kazimierzem czas spróbować lokalnej potrawy. Jest to tarciuch z sosem z grzybów leśnych. Dzień w Zamościu mija szybko. Gdy słońce powoli zmierza ku zachodowi, warto udać się raz jeszcze na Wały Forteczne, skąd można podziwiać niezwykle piękną sylwetę miasta. Dziś wyruszamy do Chełma, ale po drodze czeka na nas kilka ciekawych miejsc. Po opuszczeniu Zamościa postanowiliśmy zboczyć trochę z trasy, aby przyjrzeć się z bliższa Wieprzowi. Chodzi oczywiście o rzekę, która przez całą swoją długość 303 km płynie w granicach województwa lubelskiego, by ostatecznie wpaść do Wisły w okolicy Dęblina. Wieprz jest jedną z ostatnich rzek, która meandruje. Niedaleko za Izbicą jest miejsce położone blisko drogi, skąd bardzo dobrze to widać. Co ciekawe, kilka kilometrów dalej znajduje się wieś Piaski Szlacheckie. To tu w 1812 roku przyszedł na świat słynny twórca zegarków Antoni Patek. Słynny zegarmistrz kilka lat temu został upamiętniony tablicą pamiątkową. Pierwszym miastem na naszej trasie był Krasnystaw. To ciekawe miasto z bogatą historią. Jest tu pełen zieleni rynek, noszący nazwę Placu 3 Maja, a także pojezuicki kompleks z przełomu XVI i XVII wieku z kościołem świętego Franciszka Ksawerego. Naszą uwagę zwróciła bogato dekorowana, wielobarwna fasada kościoła. Bogate barokowe wnętrze mogliśmy zobaczyć tylko przez szybę, bo kościół był zamknięty. Do kościoła przylegają budynki dawnego kolegium jezuickiego i Pałacu Biskupów Chełmskich. Wewnątrz dawnego kolegium znajduje się obecnie Muzeum Regionalne, w którym pokazana jest historia Krasnego Stawu i okolic. Oglądamy tu m.in. podziemia z fragmentami murów miejskich. Podobno wiele domów w mieście ma głębokie podziemia. W Krasnym-Stawie był też zamek, z którego zachowały się tylko nieliczne relikty i piękna ilustracja Zygmunta Fogla. Za to z kolejnego zamku w drodze do Chełma, zamku w Krupem, pozostały malownicze ruiny. Już pod koniec XV wieku istniał w tym miejscu zamek. Należał on m.in. do śmiertelnego wroga Jana Zamojskiego, Samuela Zborowskiego, który rozbudował i ufortyfikował zamek, dobudowując m.in. 4 baszty. W połowie XVI wieku nowy właściciel, podkomorzy chełmski Paweł Orzechowski, przebudował zamek w stylu renesansowym. Niestety potop szwedzki i kolejne pożary przemieniły piękną rezydencję w malownicze ruiny, ogrodzone obecnie ze względów bezpieczeństwa. A do podkomorzego Orzechowskiego za chwilę powrócimy. Wyruszamy w dalszą drogę, by po chwili ponownie zboczyć z trasy. Samochód zostawiamy na poboczu i wyruszamy na krótki spacer w głąb lasu. Po kilku minutach z pomiędzy drzew wyłania się piramida.
tak dotarliśmy do Krynicy. To nie żart. Wieś w Lubelskim nazywa się tak samo jak słynne uzdrowisko, a piramida to nie nasze omamy spowodowane zmęczeniem, ale prawdziwa budowla mająca z podstawą wysokość ponad 26 metrów. Skąd się tu wzięła? Jest to grób właściciela zamku w Krupem, Pawła Orzechowskiego, który należał do braci polskich, zwanych Arianami. Jako niekatolik nie mógł być pochowany na lokalnym cmentarzu. Spoczął zatem w odosobnieniu, w miejscu, które z czasem porosło lasem. Piramida to nie koniec niespodzianek napotykanych po drodze. Niecałe 10 km przed Chełmem, w Stołpiu, przy bardzo ruchliwej drodze wznosi się wieża z XIII wieku. Była to budowla o charakterze obronnym i sakralnym. Liczne postoje sprawiają, że do celu podróży do Chełma docieramy późno i pozostał jedynie czas na zwiedzenie zabytkowych podziemi kredowych. W Chełmie, a właściwie pod miastem, pod niemal każdym domem Starego Miasta przez stulecia, aż po XIX wiek było prowadzone wydobycie kredy. Powstała niezliczona ilość prywatnych kopalni. Z części tego labiryntu w latach 70. została utworzona podziemna trasa. Wędrując czasem w dół, czasem w górę, po wydrążonych w kredzie korytarzach, poznajemy historię i technikę wydobywania kredy i docieramy do szybu studni staromiejskiej, używanej od XIV do XVIII wieku. Powyżej, na powierzchni placu Łuczkowskiego, czyli rynku, w tym miejscu znajduje się rekonstrukcja studni. Dzięki uprzejmości naszych gospodarzy możemy też zobaczyć miejsce, które, jak mamy nadzieję, w przyszłości będzie włączone do trasy turystycznej. To podziemia dawnego XV-wiecznego ratusza z przyległymi budynkami, odkryte kilka lat temu podczas prac archeologicznych. Na powierzchni rynku można zauważyć zaznaczony zarys tych budowli. W kopalni można też spotkać ducha Bielucha. Witam w moim królestwie. Pozwólcie, że się przedstawię, otóż mieszkańcy tego brodu nazywają mnie Bieluchem. Jestem panem i władcą tych kredowych korytarzy. To przyjazny duch dla ludzi nie mających złych zamiarów, a wielu jego postać kojarzy z pewnym dobrem i zdrowym produktem. Na ulicach można spotkać też liczne figurki symbolu miasta, herbowego niedźwiedzia. Nawet on w jednym miejscu udaje Bielucha. Po wyjściu na powierzchnię czeka nas niespodzianka. Zaczęły bić wszystkie dzwony chełmskich kościołów. Tak oto w Chełmie zastał nas historyczny moment. W Rzymie wybrano nowego papieża Leona XIV. Dzień dobiegł końca. Jutro czeka nas odkrywanie Chełma. Chełm nas zaskoczył. Jest położony na wysokim wzniesieniu, a jego główna ulica prowadzi stromo w stronę placu Łuczkowskiego, rynkowi Starego Miasta. Jeszcze wyżej, ponad rynkiem, wznosi się Górka Chełmska. Na jej szczycie jest jeszcze jedno wzniesienie. To wysoka górka, na której usypano kopiec niepodległości. Bazylika Narodzenia Najświętszej Marii Panny powstała na miejscu cerkwi jako katedra unicka w połowie XVIII wieku. Kościół jeszcze kilka razy zmieniał swój wygląd i właścicieli, zanim ostatecznie w 1944 roku stał się świątynią katolicką. W jej ołtarzu głównym znajduje się chełmska ikona Matki Bożej. Jest to przedwojenna kopia. Do bazyliki przylega cały zespół budynków, w tym brama uściłukska i dzwonnica, na którą można wejść, by podziwiać widoki. To na tych ziemiach krzyżowały się losy ludzi różnych nacji i religii.
Kiedyś w Chełmie mieszkała bardzo liczna ludność żydowska. Podobnie jak w wielu innych odwiedzonych przez nas miejscach, w większości została wymordowana w obozach zagłady. Pozostały tylko nieliczne ślady, jak zbudowana przed I wojną światową mała synagoga, czy też kuczka, rodzaj drewnianej altanki służącej do obchodu święta Sukot, święta szałasów. W Chełmie jest też XIX-wieczna cerkiew prawosławna. We wnętrzu świątyni znajduje się trójrzędowy ikonostas, a także ikony przeniesione z innych cerkwi w mieście. Czas ruszyć w dalszą drogę do Włodawy. Po drodze krajobraz się zmienia, jest mniej pól uprawnych, a więcej lasów. Trudno się dziwić. Dotarliśmy do Polesia, krainy leżącej obecnie na terenach Polski, Ukrainy, Białorusi i Rosji. To najbardziej wysunięty na północny wschód punkt podczas naszej podróży. 12-tysięczna Włodawa, położona nad Włodawką i Bugiem, to kolejna miejscowość spotkania trzech kultur – świata katolickiego, prawosławnego i żydowskiego. 400 lat temu był tu też ważny ośrodek kalwinizmu. Historycznym sercem miasta jest rynek, którego środek zajmuje chyba nigdzie indziej w Polsce niespotykany czworobok, XVIII-wieczna parterowa budowla z kramami i jatkami, która otaczała budynek nieistniejącego już ratusza. To tu zatrzymaliśmy się na kawę po włodawsku. Do najcenniejszych zabytków Włodawy należy odrestaurowany niedawno kompleks synagogalny. Jest on pamiątką po najliczniejszej ludności przedwojennego miasta. Żydzi stanowili ponad 60% mieszkańców. Składa się on z XVIII-wiecznej barokowej wielkiej synagogi, pomocniczej małej synagogi z tej samej epoki oraz XX-wiecznego domu kachalnego, będącego obecnie siedzibą administracji Muzeum Zespół Synagogalny we Włodawie. Wnętrze wielkiej synagogi wręcz onieśmiela swoją wielkością. Bima służąca do lektury Tory jest ogromna, a neobarokowy ołtarz Aron HaKodesz zachwyca bogactwem dekoracji. W dawnym Babińcu na piętrze jest wystawa poświęcona Polakom ratującym Żydów podczas wojny oraz rekonstrukcja pokoju Mełameda, czyli nauczyciela w Chederze. Jedną z najbardziej okazałych budowli jest barokowy kościół świętego Ludwika z połowy XVIII wieku. Kościół wraz z klasztorem powstał dla sprowadzonych tu z Jasnej Góry Paulinów. Trzecią z kultur, prawosławną, reprezentuje cerkiew Narodzenia Przenajświętszej Bogu Rodzicy. Choć historia parafii sięga co najmniej początków XVI wieku, to obecna cerkiew pochodzi z XIX wieku. Parafianie są nieliczni, gdyż większość ludności prawosławnej została po wojnie wysiedlona do ZSRR. Jadąc do Włodawy, chcieliśmy dotrzeć nad Bug. To we Włodawie znajduje się słynny wodowskaz stanu rzeki Bug. Mając na względzie obecną sytuację i szanując przepisy, docieramy do punktu widokowego nad Bugiem, położonego blisko punktu pomiarowego, nie wchodząc na szeroki na 15 metrów pas graniczny biegnący wzdłuż brzegu. Spacer nad Bugiem kończy 4. dzień podróży po lubelskim. Jutro wyruszymy w stronę Wisły. Z Włodawy wyruszyliśmy do Lublina. O tym, jakie widoki można podziwiać z wieży trinitarskiej, bramy krakowskiej czy zamkowego donżonu, przekonacie się już za tydzień, oglądając nasz drugi film o lubelskim. Opowiemy w nim też o podziemiach, zamku i wielu innych ciekawych miejscach. Teraz zabierzemy Was do Muzeum Wsi Lubelskiej. To jedno z najciekawszych muzeów tego rodzaju, jakie kiedykolwiek widzieliśmy.
Na rozległym terenie jest prezentowana różnorodna architektura województwa lubelskiego. To miejsce żyje. Wnętrza są bogato wyposażone w przedmioty codziennego użytku, a wokół krążą domowe zwierzęta. Kościół przeniesiony na teren skansenu jest czynny. Nawet obraz w głównym ołtarzu, podobnie jak na Jasnej Górze w Częstochowie, ma ręcznie podnoszoną i opuszczaną zasłonę. Przewiodła nas tutaj chęć zwiedzenia lubelskiego miasteczka sprzed lat. Jest to zbiór oryginalnych budynków i kopii, pozwalających wyobrazić sobie, jak wyglądało przed II wojną światową życie w miastach i miasteczkach, które niedawno odwiedziliśmy. Ratusz, remiza, dom burmistrza, żydowska kuchnia rytualna, salon fryzjerski lub gabinet dentystyczny czy sklep z towarami kolonialnymi oraz restauracja to tylko niektóre z miejsc pozwalających na podróż w czasie. Kręcono tu mnóstwo seriali i filmów fabularnych. Spacer po tym niezwykłym miejscu kończy kolejny dzień podróży. Jutro wyruszymy w stronę Mięćmierza. Kolejny dzień podróży przez lubelskie to odkrywanie krainy wąwozów lesowych. Wbrew nazwie, kraina ta to nie tylko wąwozy, ale także wsie i miasteczka, które chcemy odwiedzić. Nasz pierwszy postój to Wojciechów. Nie bez powodu nazywany jest wsią przy wieży. Nad okolicą góruje XV-wieczna wieża mieszkalno-obronna. Pod koniec XVI wieku właściciel wieży udzielił schronienia znanemu kalwińskiemu pastorowi Maciejowi Krowickiemu i trzecia kondygnacja budowli stała się zborem. Czasem Kalwini byli myleni z braćmi polskimi, czyli Arianami, i wieża nazywana jest ariańską. A co mieści się we wnętrzu tej wieży? Znajdujemy się w wieży ariańskiej, w której mieści się Muzeum Kowalstwa Artystycznego. Jesteśmy jedynym takim muzeum w Polsce na tak dużą skalę, ponieważ mamy aż ponad 1500 eksponatów. Natomiast Wojciechów nazywany jest stolicą kowalstwa, ponieważ to tutaj od ponad 30 lat odbywają się zjazdy kowali z całej Polski oraz odbywają się wszelkie imprezy kowalskie oraz warsztaty sztuki kowalskiej. Do kolejnego postoju już niedaleko. To znane uzdrowisko w Nałęczowie. Poszukiwania ród żelaza w okolicy doprowadziły do odkrycia w 1817 roku wód o walorach leczniczych. Ta data jest uważana za początek uzdrowiska. Z tego okresu pochodzi okazały klasycystyczny budynek Starych Łazienek. Położony jest on podobnie jak obecnie remontowany pałac pierwszych właścicieli Nałęczowa, Małachowskich, w liczącym 25 hektarów parku zdrojowym. Jest tu też pijalnia wód z palmiarnią, gdzie można napić się jednej z 3 mineralnych wód – Celiński, Barbara oraz Miłość. Ta ostatnia wydaje się szczególnie użyteczna dla osób z problemami sercowymi. Najbardziej malownicza część parku zdrojowego to staw z Wyspą Miłości, na której stoi altana. Ze względu na okres lęgowy tutejszych łabędzi, dostęp na wyspę był zamknięty. W lustrze wody stawu odbija się jedna z największych budowli – Sanatorium Książę Józef. Wokół parku powstały liczne pensjonaty, te najstarsze często inspirowane stylem szwajcarskim. Mieszkali w nich czasem bardzo znani kuracjusze. Jeden z nich nawet wyszedł nam na spotkanie. Dzień dobry Państwu. Kłaniam się serdecznie. Witam w Nałęczowie przy budynku, w którym mieści się jedyne w Polsce Muzeum Bolesława Prusa, czyli moje. Pisarz przyjeżdżał do Nałęczowa przez 28 sezonów. Pamięć o nim jest żywa do dziś. Trafiliśmy nawet na majówkę z panem Prusem. Czas odwiedzić jakiś wąwóz. Już od kilku godzin jesteśmy w krainie wąwozów lesowych, a nie zobaczyliśmy jeszcze ani jednego.
Jednym z wąwozów położonych na naszej drodze do Mięćmierza jest wąwóz Lipinki koło Wąwolnicy. Jest to wąwóz położony na dawnym średniowiecznym szlaku z Kazimierza Dolnego do Lublina. Wąwóz Lipinki ma około kilometra długości i maksymalnie 13 metrów głębokości. Można go pokonać pieszo, jak i samochodem. Po przejściu jego większej części pieszo pokonujemy go też naszym autem, bo po drugiej stronie wąwozu czekają na nas miejsca znacznie mniej uczęszczane. Jedziemy pośród rozległych pól po bitej drodze. Przejeżdżamy przez pola rzepaku. Trudno się nie zatrzymać chociaż na chwilę i nie spojrzeć na okolice okiem naszego drona. Dalsza droga do Mięćmierza jest pełna sielskich krajobrazów. Dzięki temu, że droga jest wyboista, czasem jest to kostka lub kamienny bruk, Mięćmierz jest chroniony od zalewu turystów. To dawna wieś, która 75 lat temu stała się częścią Kazimierza Dolnego, od którego centrum jest oddzielona wzgórzami. Tu nadal można spacerować pośród drewnianych chat, przystanąć przy studni albo skorzystać z samoobsługowego sklepu. Docierając do Mięćmierza, docieramy też do trzeciej z głównych rzek na naszej trasie – do Wisły. Nad jej spokojnym nurtem, na brzegu, natrafiamy na drewniany galar i kamień pamiątkowy. W tym miejscu we wrześniu 1939 roku zakończył się pierwszy etap dramatycznej ewakuacji z Krakowa skarbów wawelskich, w tym słynnych Arrasów i Szczerbca, miecza koronacyjnego polskich królów. Po dotarciu do tego miejsca Wisłą skarby wyruszyły w dalszą drogę załadowane na furmanki, a następnie inne pojazdy, by po wielu przygodach dotrzeć przez Rumunię, Francję, Wielką Brytanię do Kanady. Na Wisłę i malownicze okolice warto spojrzeć też z góry, dlatego też wchodzimy na Albrechtówkę z piękną panoramą. Z tego miejsca można w pełni docenić piękno i majestat królowej polskich rzek. Przedostatni dzień podróży dobiegł końca. Przed nami zostało już ostatnie miejsce na trasie. Naszą ostatnią noc w województwie lubelskim spędziliśmy w Kazimierzu Dolnym. Wracamy tu regularnie. Na naszym kanale możecie znaleźć film o Kazimierzu Dolnym z serii Wczoraj i Dziś. O poranku weszliśmy jeszcze na Górę Trzech Krzyży i zajrzeliśmy do jeszcze jednego wąwozu lasowego – Plebanka. Znajduje się on zaledwie kilkaset metrów od kazimierskiego rynku. Po krótkim spacerze wąwozem ruszamy w dalszą drogę. Przejeżdżamy przez Wisłę mostem w Puławach i powoli dojeżdżamy do Janowca. Przed nami jeden z najpiękniejszych zamków położonych nad Wisłą. Powstał późno, bo dopiero na początku XVI wieku jako renesansowy zamek bastejowy. Przy jego budowie i rozbudowie brali udział najwybitniejsi architekci, jacy w tym czasie działali w Polsce: Włosi Santigucci Fiorentino, Giovanni Battista Falconi oraz Holender Tilman van Hammeren. Ich dzieła nieraz pokazywaliśmy w naszych filmach. Okazała rezydencja należała do wielkich i znanych rodów magnackich. Najpierw Firlejów, potem Tarłów, a następnie Lubomirskich. Niestety, od czasów potopu szwedzkiego zaczął się powolny upadek zamku, który od XIX wieku popadł w ruinę.
Do kolejnych zniszczeń opuszczonego już zamku doszło w latach I i II wojny światowej. Obecnie jest to dobrze zabezpieczona ruina z odrestaurowanym XVII-wiecznym domem północnym. We wnętrzach zamku mieści się ekspozycja ukazująca dzieje zamku z 2 makietami pokazującymi kolejne fazy jego rozwoju. Od tego roku zamek stał się siedzibą odrębnego muzeum. Po zamku przychodzi czas, by poznać położoną poniżej zamku wieś. Janowiec był kiedyś miastem, ale utracił prawa miejskie w XIX wieku. W jego centrum znajduje się niewielki, zadbany rynek i zabytkowy kościół parafialny. W swoim wnętrzu mieści cenny nagrobek właścicieli zamku Firlejów. Pobyt w Janowcu to już ostatnia okazja, by raz jeszcze spróbować regionalnej kuchni. Zaserwowane nam w Maciejowej chacie zawijoki janowickie, czyli kasza jaglana i kapusta kiszona zawijane w liście kapusty oraz klekoty, danie z różnych rodzajów ziemniaka, przerosły nasze wyobrażenia i oczekiwania. Były przepyszne. Przed nami teraz długa droga do domu. Trudno nam się jednak rozstać z piękną Lubelszczyzną. Wracamy więc jeszcze na chwilę nad Wisłę, koło przeprawy promowej. Tu mamy chwilę, by powspominać naszą tygodniową podróż. A jest co? Piękne krajobrazy, spotykani po drodze serdeczni ludzie, fantastyczna kuchnia, niezwykłe miejsca, tajemnicze podziemia, ruiny zamków i wreszcie urocze, ciekawe, z bogatą historią i różnorodną kulturą miasta i miasteczka. Nie wystarczyło nam na wiele miejsc czasu. W niektórych byliśmy zdecydowanie za krótko, ale to dobrze, bo mamy powody, aby do Lubelskiego wracać jeszcze nie raz. I zrobimy to z chęcią. Lubelskie, do zobaczenia! Jeżeli interesują Cię podróże po Polsce z historią w tle, to zasubskrybuj nasz kanał i zostań z nami, bo już wkrótce pojawi się kolejny film z Lubelskiego.